de nouveaux intérêts l'occupent, et c'est sa propre cause qu'il est forcé de plaider. De son temple voisin, Vénus rit de son embarras. Naguère patron, il n'aspire plus qu'à être client. Mais c'est surtout au théâtre qu'il faut tendre tes filets. Le théâtre est l'endroit le plus fertile en occasions propices. Tu y trouveras telle beauté qui te séduira, telle autre que tu pourras tromper, telle qui ne sera pour toi qu'un caprice passager, telle enfin que tu voudras fixer. Comme en longs bataillons, les fourmis vont et reviennent sans cesse chargées de grains, leur nourriture ordinaire, ou bien encore, comme les abeilles, lorsqu'elles ont trouvé des plantes odorantes, voltigent sur la cime du thym et des fleurs pour butiner, on voit des femmes brillamment parées courir au spectacle où la foule se porte. Là, souvent, leur multitude a tenu mon choix en suspens. Elles viennent pour voir, elles viennent surtout pour être vues. C'est là que vient échouer l'innocente pudeur. N'oublie pas l'arène, où de généreux coursiers disputent le prix de la course. Ce cirque où se rassemble un peuple immense est très favorable aux amours. Là, pour exprimer tes secrets sentiments, tu n'as pas besoin de recourir au langage des doigts ou des pieds les signes pour interpréter les pensées de ta belle. Assieds-toi près d'elle, côte à côte, le plus près que tu pourras. Rien ne s'y oppose. Le peu d'espace te force à la presser, et lui l'oblige heureusement pour toi de le soutenir de son parti. Si par un hasard assez commun, un grain de poussière volait sur le sein de ta belle, enlève-le d'un doigt léger. S'il n'y a rien, ôte-le toujours. Tout doit servir de prétexte à tes soins officieux. Le pan de sa robe traîne-t-il à terre, relève-le et fais en sorte que rien ne le puisse salir. Déjà, pour prix de ta complaisance, peut-être t'accordera-t-elle la faveur d'apercevoir sa jambe. Tu dois, en outre, faire attention aux spectateurs assis derrière elle, de peur qu'un genou trop avancé ne touche à ses tendres épaules. Un rien suffit pour gagner ces esprits légers. Que d'amants ont réussi près d'une belle en arrangeant un coussin d'une main prévenante, en agitant l'air autour d'elle avec un éventail, ou en plaçant un tabouret sous ses pieds délicats. Toutes ces occasions de captiver une belle, tu les trouveras au jeu du cirque, aussi bien qu'au forum, cette arène qu'attristent les soucis de la chicane. Souvent, l'amour se plaît à y combattre. Là, tel qui regardait les blessures d'autrui, s'est senti blessé lui-même. Et tandis qu'il parle pour tel ou tel athlète, qu'il touche la main de son adversaire, et que, déposant le gage du pari, il s'informe du parti vainqueur, un trait rapide le transperce. Il pousse un gémissement, et, d'abord simple spectateur du combat, il en devient une des victimes. Alors, si quelque belle te demande quels sont ces pays, ces montagnes, ces fleuves dont on porte en trophée les images, il faut répondre à tout, prévenir même ces questions, affirmer avec assurance ce que tu ne sais pas, comme si tu le savais à merveille. Voici l'Euphrate, au front ceint de roseaux. Ce vieillard à la chevelure azurée, c'est le Tigre. Cela suppose que ce sont les Arméniens. Cette femme représente la Perside, où naquit le fils de Danaé. Cette ville s'élevait naguère dans les vallées de la Kéménie. Ce captif, cet autre, étaient les généraux. Et, ce disant, tu les désigneras par leur nom, si tu le peux, ou s'ils te sont inconnus, par quelque nom qui leur convienne. La table et les festins offrent aussi un facile accès aux belles, et le plaisir de boire n'est pas le seul qu'on y trouve. Là, souvent, l'amour, aux joues empourprées, presse dans ses faibles bras l'amphore de Bacchus. Dès que ses ailes sont imbibées de vin, Cupidon, appesanti, reste immobile à sa place. Mais bientôt, il secoue ses ailes humides, et malheur à celui dont le cœur est atteint de cette brûlante rosée. Le vin dispose le cœur à la tendresse et le rend propre à s'enflammer. Les soucis disparaissent, dissipés par d'abondantes libations. Alors viennent les ris, alors le pauvre reprend courage et se croit riche. Plus de chagrin, d'inquiétude, le front se déride, le cœur s'épanouit, et la franchise, aujourd'hui si rare, en bannit l'artifice. Souvent, à table, les jeunes filles ont captivé notre âme. Vénus dans le vin, c'est le feu dans le feu. Défie-toi alors de la clarté trompeuse des flambeaux. Pour juger de la beauté, la nuit et le vin sont de mauvais conseillers. Ce fut au jour, à la clarté des cieux, que Paris